Navluf-anr dawqcawq puq ma de arlawq. Iqnan khawfni tiqnan saqlor dawrtawv arjeq yaerbyov guf nae maeqtaq-euq ardanqbae sanqbof arlawq. Aqyawf deuq aqyawf-aer tiqkawv lof-aer narhaq geuflar kar-eu. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav-euq mqdmq nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Daefzir lawqgawr nuisar lawqbaq, ngaq-euq nuima lafkhoer yoe-anr le. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav-euq mqdmq nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Jaceuq cardawq ngar car ma, mqtav cardawq ngar car ma-aer, mqtav-euq mqdmq nuima-eu shaqzanq dawqtawv bibyov jeq. Dawqtawv bibyov jeq. Sardawq khawqnymr aqkar zaq, yaerdawq nar-awr sardawq ghov ni. Irkanr paw jawr-eu khawfni dawqcawq puq ma de. Iqnan Miqyaer-euq tsawrhaq khawf daef-ir nya-eu mae laer aer-eu garkawv tafler-awr nae, ghaq yur-awr nae ghaq bifmawf nya arlawq. แม้คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ เพื่อ Kalizaq khawf daef-ir nya mae. Miqyaer-euq cawq khawf daef-ir nya mae. Kalizaq khawf mrlaeq nya laer aer garkawv tafler-awr nae, heu-aq bimr laeq-eu laer maqngeur de. Aerkhawf, Aqbyaqhaq mrlaeq-eu gar haw-awr nae, Aqbyaqhaq tsawrhuiq tsawrma khawf daef-ir nya ma-iq, aqduimaf deuq ngar dzaeq, yaqyanr-aq maqyanr nar, daef-ir nya laer gawr nae dzawq. Jaceuq-eu sanqbof deuvma 92 deuvzaq 13-anr aertaq-euq, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bovka maerlar taef-a. Tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, Ya've Miqyaer-euq nymr-euq lafkhoer kataq-eu deuq-aq, aqdui-euq Miqyaer-euq bovka maerlar taef-a. De, teumirnae jawrnan ngae nan, Miqyaer-euq nymr lafkhoer jawr-awr nae, uqduq tanqnymr ir-eu gaq, Miqyaer-euq nymr lafkhoer kataq-eu jeq pyeuf-eu mae laer Miqyaer dawq maeqnaeq laf mae arlawq. Iqnan khawf, ardanqbae sanqbof lafkhoer nae arlawq, ardanqbae sanqbof deuvma 50 deuv-anr gar yawbae paf deuvma 1 nae 11 keuvni-aq, mirnae maqbala bae garkawv arlawq. Nar nyiq paf tiq paf nga lar mar-iq, Irsaqleqlav tsawrhaq garkawv. Ardanqbae deuvma 12-anr Miqyaer Aqbyaqhaq-anr kur-eu nar, Aqbyaqhaq hawr Lortav dovlar-awr nae, ngar tiq yamq lar ngae-aq, deuvma 13-anr Aqbyaqhaq hawr Lortav ya khawf mae. Deuvma 14-anr nar, Aqbyaqhaq nae Lortav-anr bibuq ir-eu mae arlawq. Deuvma 15-anr nar, ciq-eu dawqma sarjax dzaq garkawv mae. Nar deuvma 16 nar, Aqbyaqhaq-euq nymrkhanq gardzaq garkawv arlawq, Aqbyaqhaq heupov khawf tiqpov mae laer-ir-euq arlawq. Khoerjeq Aqbyaqhaq maqnyir shuif-awr nae, zawqjir lafkhoer nymrkhanq lafkhoer garkawv ghawqmyani dovlar. Deuvma 17-anr hawkhof maeqdzaq yaeq-eu garkawv arlawq. Nar deuvma 18-anr nar, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq aqjox pyeuf-eu la laer. Deuvma 19-anr nar, Lortav mirtsaq-euq cawq nga laer mawrlar arlawq. Teugar nae dzawgeuf ma. Nar iqnan, ardanqbae sanqbof deuvma 20 nga lar-iq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer garkawv tafler nae, aqjeq garkawv laer iqnan. Iqnan, Miqyaer-euq cawq Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu garkawv arciv hawkhof-ir ma arlawq. สหายของพระเจ้าอับราฮัมเป็นยังไง Aqyawf Aqbyaqhaq-anr nae dzawgeuf-eu jeq tiq aqjeq laer, Miqyaer-anr yawmuiq-aer hageuf-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq, shaqdaef shaqdar anr-awr Miqyaer-euq kuirlaf geuf-eu mae. Smr jeq tiqjeq, jan-eu lafkhoer uir-eu-aq yawmuiq mae. Oeq jeq tiqjeq, Miqyaer nae cawq-awr Miqyaer-euq dawqtawv siqnya-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, Miqyaer-anr cawq ghoe-awr tanqshar-eu mae. Aer-eu-aq, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq nga, Miqyaer-euq tsawrhaq nga laer mawrlar-eu mae arlawq. Nar, Miqyaer-euq cawq-anr garkawv dzawgeuf-eu taf nar, mirtsaq-euq cawq garkawv hawlar-euq ma. Mirtsaq-euq cawq garkawv Lortav nar, aqyawf-euq daefzir nae dzawgeuf-eu aqjeq-a laer tiq jawr paq-aer maqghae-eu gar jawr-eu mae. Sordoq-anr, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawrluf le laq? Nawq-anr murjur jurlar-eu jeq jav gar. Nyiq jeq tiqjeq lawr, jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-eu mae. Jawrtaf paq-aer maqghae-eu tsawrhaq naeq-aer jaqmyawf myawf-eu, maqtsaf par ghae jeq tsaf, maqmr par ghae jeq mr-eu, maqshawr-eu lafkhoer yawjawf yawdoer lafkhoer daefluf-eu tsawrhaq deuq nae jawrtaf le laq? Smr jeq tiqjeq, Miqyaer-euq gharduq dawqdzawr mr-eu baoq maqnga. Arlawq, Kalizaq ma laer aer ngae tiqjawr aqcawq sanqtiq tiq-a, sarkir kamq naeq ngae, aqcawq maqnarhaq nar laer Miqyaer-euq zaq ma laer aer-eu, Kalizaq ma laer aer-eu, aqcawq khar dzaq jeq dzaq, aqcawq khar daef daef-eu daef, aqcawq khar mr-eu lof mr-eu, oeq jeq tiqjeq lawr, Miqyaer-euq dawq narhaq-eu dzawqdaef shaqdav maqnga. Miqyaer aqjeq laer aer-a nar siqnya siqnya gar nae, aerkhawf mrcaw khoer shaqdaef shaqdav maqnga arlawq. Ngaq jeq tiqjeq, arsaq yawmuiq-aer maqsaq nya. De, Lortav mirtsaq-euq cawq pyeuf-eu mirnae, arsaq yawmuiq paq-aer maqsaq nya. Arlawq, aqyawf kharjav-eu jeq yamawr jir-awr nae, aqyawf miqzaq khawf saqdeuq khawrzeur pyeuf-ir, aqyawf-euq zaqmiq nyiq ghaq ghov nae zaq jawrle-euq khoer-aq, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr puq-awr mr-eu tsawrjeuq tsawrca pyeuflar, mawrbav tsawrjeuq hawr-eu aqmov tsawrjeuq arlawq. Teumirnae, Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq, Lortav mirtsaq-euq cawq garkawv tafler-awr nae, heujawr-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Aer jeq, Kalizaq khawf laeq-ir nya mae. Sheuqghae-eu tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Teumirnae yajanr-eu mae. Aqma da deuq khawf laeq-ir nya mae laf? Laeq-ir nya mae. Teulof mar-iq, aqma aqda deuq khawf laeq-ir nya mar-iq, zaqdeuq khawf yayanr dzaeq nya arlawq. Teumirnae iqnan, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae laer aer gar tafler-awr nae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq anqzaq-eu laer ghae-eu nyiq pov tiqpov, ngar garkawv-eu kawv-anr uqdzan lawr, Aqbyaqhaq laeqpov guq laer yarkur paq nga laer noeq-eu, yawbae khawf mrlaeq-awr nae, heupov khawf par mrlaeq-eu mirnae-awr. Teumirnae, aqgar Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 aertaq, nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerkhof mae. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq aernar, Miqyaer maqjan-eu tsawrhaq hawdoer luf-eu mae, jadoer luf-eu mae. Miqyaer-euq zaq khawf, Kalizaq khawf, khoerdeuv daef nga. Kalizaq ma laer aerkhawf, aqcawq kharngeur lof-aer ngeur nga, aqcawq khar pyeuf lof pyeuf nga-iq laer. Khoerjeq Maqhaqdaqma Kanti laer kur-eu ghaq aqyawf ถือว่าเป็นบิดาของอินเดีย arlawq. India mirkhanq-eu aqda laer sawr nga. aqyawf sanqbof dzaw ngae ba Aqkaqliq mirkhanq dzaw-ir-a. Ghawqgar dzaw-ir ngae, aqyawf Kalizaq garkawv khawf dzaw-awr nae, yaerbof khawf yagui, Yeqsur garkawv khawf zawr siqnya-eu tiq ghaq ma. Nar aqyawf aqjeq laer aer-a laer aernar, aqyawf aer-eu, Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Ngar Yeqsur Kali-anr zawr yaler nya. Aerkhawf, Kalizaq teudeuq-aq, tiq laf-aq yaerbof Jarlif baf-awr, tiq laf-aq jirbaq ciq-awr nae, jirbaq martsaf ciq-awr nae can-eu mirnae, byaeqlar paq-aer ghae gar nya. Maqha taqma kantiq de. Kalizaq deuq aqyawf-anr daefmaeq daefmawr naeq law nmr-a. Aqyawf Kalizaq geuflar law nmr-a. India mirkhanq teu-aq, ghawqmyani Kalizaq geuflar taef-a laer iqnan keuvni ghawqmya ghaq ghawqjawr jawr daef-a. Jawr jawr. Kalizaq khoerdeuq maqha taqma kantiq-eu ghaq sanqtiq tiqpaq-aer tov-aer jov daef. Teumirnae, nawr aqgeu gar jawr-ir maqkaq, aqgeu gar jawr maqkaq, nawr Kalizaq ma laer nar, aqcawq hawgeuf dzawgeuf paq-aer yawshaef ja-eu tsirkhmq pyeufluf ma laq? Saqtsaq taf-eu saqdeuq pyeufluf ma laq? Maqngeur nar, aqcawq sanqtiq tiqduq, aqcawq aer doer duq pyeufle nar. Haeqgar nymq-mr Lormav deuvma 2 deuvzaq 24 tiqkawv lof tiqpov geuf ma tiq nyiq smr. Nawmaf-euq baqdanae aqcawq tsawrjeuq tsawrca Miqyaer-euq tsawrmyanr yaeqbawq saerlu-aer aerluf-eu mae. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 18-anr keuvni tiqkawv lof-aer gui ma de. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae 18-anr keuvni Aqbyaqhaq mrlaeq pov, tiqpov par mrlaeq-eu garkawv tafler-awr nae arlawq. Ardanqbae sanqbof deuvma 20 deuvzaq 1-anr nae geuf ka ghae ma. Khoerngae, Aqbyaqhaq khoergar nae Neqger mirtsaq paw garma dov-ir-awr, Kaqdeqshav meuq hawr-eu Shurlav meuq yawkaq-anr jawr-ir-awr, Geqlar meuq-anr tiqkhaeq jawr-ir-euq mae. Khoerngae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aer-euq mae. Khoermirnae, Geqlar-euq sanqpaq Aqbirmaqlaev Saqlar-anr aqyawf-euq jawr-eu gar bisheuq laf-ir-euq mae. Aerkhawf, uqcif paw yufmav mav-eu lafkhoer, Miqyaer Aqbirmaqlaev-anr jawr-eu gar oe-awr aernaeq-eu, Nawr nawq nae sheuqlaf-euq zaqmiq aqbur teughaq-euq baqdanae yashir taef-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq aqcawq-euq miqzaq mae. Khoerngae keuvni, Aqbirmaqlaev Saqlar-euq dawqpae maqle pae-a siq. Aqyawf heulof-aer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, tsaq-awr dawr-eu tsawrjeuq khawf nawr saef-eu laer ghae-eu le lor. Teumirnae, Aqbyaqhaq aqyawf-euq miqzaq Saqlar-aq, aqyawf-euq dmrma le laer aer-eu mirnae, sanqpaq Aqbirmaqlaev arlawq, khoerngae yamq-aq, sanqpaq nar aqyawf khar noeq khar dov-eu mrnya nga. Miqyaer maqsiq nya-eu mirnae, zaqmiq aqbur zaqguq nar, aqyawf-euq miqzaq bipyeuf larni shu taq lar nya nga arlawq. Nar teumirnae, aerkhawf Miqyaer iqbax heu maqbi mrni oe-awr nae, lavnaq-awr nae, arlawq, Aqbirmaqlaev-anr maqbi mr banq nga. Khoermirnae Aqbirmaqlaev aer-eu, Aqyawf-aq ngaq-euq dmrma le laer aernaeq laf-eu maqngeur-a laq? Zaqmiq aqbur ghaq khawf aer-eu, Aqyawf-aq ngaq-euq ardov ma laer aer-eu mae. Ngar nuima dawrcoeni ghae-awr, aqlaf shawrjaev ni ghae-eu lafkhoer heulof-aer mr-euq ma. Yufma ma-eu lafkhoer Miqyaer aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Nawr nuima dawrcoeni ghae-awr teulof-aer mr-euq mae laer ngar siqnya ma. Khoermirnae, nawr ngaq-anr iqbax maqya mr paq-aer, nawr aqyawf-anr maqbi toeqciv ni, ngar nawq-anr gheu naq le-euq ma. Khoermirnae, nymq-mr nawr tsawrhaq khoerghaq-euq miqzaq sheuqkhof Aqjeq mirnae aernar, khoerghaq Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tsawrhaq mae. Nawr yawdaef yadaef ni, aqyawf nawq-euq gharduq guiqlanq shar naeqlaf taef-a. Aerkhawf, nawr aqyawf-anr maqsheuq khof naeq nar, nawr hawr-eu nawq-euq tsawrhaq dawqtawvluf aqdir yashir jir taef-a. Siqnya. Teumirnae, Aqbirmaqlaev ngar maqsiq nya mr le laer aernar, Miqyaer aernaeq-eu mae. Nawr maqsiq nya mr mirnae, nawr iqbax maqbi mr pyeuf maqbi mr byan ni, ngar nawq-anr iqbax maqbi mr ni lavtsoeq le-eu ma. Iqnan, nawr Miqyaer-euq dawq heudawq yagaq-awr nae, nawr iqbax mr-eu laer noeqnoeq-eu jawr-eu teu, iqbax taqmr laer Miqyaer nawq-anr lavtsoeq-eu jeq khawf pyeuf nya-eu baw. Nawr iqbax mr-eu laer ghae-eu khoer iqbax maqmr ni Miqyaer nae bi lavtsoeq-awr nae, iqbax maqmr ni nar, iqbax taqpar mr lawq. Aqgeu jeq yawlaeq jeq noeq-eu, yawlaeq jeq mr-eu laer ghae teu, aqgeu jeq maqkaq, Miqyaer aqdui-anr iqbax maqbi mr-awq. Aqjeq mirnae aernar, mrkeuv nar mrbyan nar, cawv-ir-eu jeq cantae le-eu mirnae, heu-aq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu tiqjeq pyeuf-eu mae. Teumirnae, nawr guiqlanq saflar paw geur deuv deuv luf nar, Miqyaer-euq tsawrhaq nae ngaeqcawq-awr guiqlanq bi sharcawq, Miqyaer-euq dawq-anr nae ngaq yur-awq. Deuvzaq yaef-aer nae, khoermirnae, Aqbirmaqlaev uqshawq yawnav-aer tur-awr, aqyawf-euq kuirlaf yawqghaq navluf-anr kurlaf-awr, aqyawfmaf gaq-eu gar garkawv khoerdeuq janaeq ngae, aqyawfmaf yawkhav-aer guv-ir-euq mae. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr kurlaf-awr, aqyawf-anr aernaeq-eu, Nawr ngamaf-anr aqjeq janrnaeq laf-eu le? Ngar hawr-eu ngar uvlanr-eu mirkhanq-eu khoertav ardzaeq-aer huiq-eu iqbax keuvle paq-aer, ngaq nae nawq-anr iqbax mrnaeq-eu aqjeq jav-eu la? Nawr ngaq-anr mrnaeq laf paq-aer maqghae-eu jeq mrnaeq laf-eu beu. Khoerngae, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr aer-eu, Nawr aqjox-aer noeq-awr nae heulof-aer mr-eu le? Khoerngae, Aqbyaqhaq aernaeq-eu, Jawrduq heu tsanr-anr Miqyaer-anr guv-eu jeq maqjav-eu mirnae, ngaq-euq miqzaq-eu baqdanae ngaq-anr saeflar-eu paq laer ngar noeq-eu ma. Hae, Aqbyaqhaq guv-eu mirnae arlawq, dzeurlaf ngae Miqyaer Aqbyaqhaq aernaeq-a, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq-eu gharduq daeqdaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bijeuq bi ovle ma. Aqbyaqhaq Miqyaer aqyawf taqguv, aqyawf-anr hawpir naeq ma laer aer-eu khoer ngaer-awr nae, guv-eu mirnae jaqmyawf myawf-eu le laer aer nga. Aqyawf noeq-eu mirnae, ngar noeq-eu ma. Yawqha-euq nuinoeq geuf-eu mirnae, yawqha-euq nuinoeq navmaqtser, Miqyaer-euq nuinoeq geuf-awq. Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr taqleur, Miqyaer-euq dawq-anr nae taqdzeq, Miqyaer-euq dawq aqjox aertaq la laer, Miqyaer-euq dawq-anr sarjax zif-awr nae jan zif taq. Deuvzaq tser nyiq-eu nae, aqdir par-aer nar khawf, aqyawf-aq ngaq-euq dmrma ma. Aqyawf hawr-eu ngar-aq, tiqda bawzaq ma. Aerkhawf, tiqma bawzaq maqngeur. Arnan-aq, aqyawf ngaq-euq miqzaq pyeuflar-euq mae. Khoernar, Miqyaer ngaq-anr ngaq da-euq nymrkhanq-anr nae bidov le-awr, khoergar heugar canluf ngae, ngar aqyawf-anr aqdui aqgeu gar irkeuv-euq maqkaq, nawr aqcawq-anr aqyawf-aq ngaq-euq ardov le laer aernaeq de. Khoer-aq, nawr ngaq-anr ghawqshaq gaqnaeq laf-eu jeq pyeuf-eu mae laer aernaeq taq-euq ma. Khoernar, Aqbirmaqlaev Aqbyaqhaq-anr yawr mawrner taenaeq-awr, aqli zaqkhav hawr-eu aqbur zaqkhav deuq sheuqlaf-awr, bi bifnaeq-awr, aqyawf-euq miqzaq Saqlar khawf aqyawf-anr sheuq le garkawv maqpar sharnoeq nga. Teumirnae nawr Miqyaer-euq dawq ngaer-euq nar, uqshoe aertaq-euq lof-aer aqdzawq argan gar mr ya. Teumirnae yawkhav khav yayanr mae. 15 nae 18 keuvni, khoerngae aqbir maqlaeq paq-aer hawsher. Ngaq-euq mirtsaq nawq-euq maeqshi javluf-eu maeqhu gar, nawr kharjawr mawf-eu gar jawr nya taef-a. Khoernar, Saqlar khawf aernaeq-eu, Hawsher. Ngar nawq-euq ardov-anr pyur khoer tiqtanr khoer bif-euq ma. Heu-aq, nawq-anr nawq naeq-aer jawr-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi tsoeqkhof daeq-eu arpoeq pyeuf-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-eu maeqshi nawr maqmawf yar. Khoernar, Aqbyaqhaq Miqyaer-anr guiqlanq shar ngae, Miqyaer aqbir maqlaev hawr-eu aqyawf-euq miqzaq, aqyawf-euq kuirlaf aqbur deuq-anr lavtaq naeq-awr, aqyawfmaf zaq jawrle nyalar-euq mae. Aqjeq mirnae aernar, Aqbyaqhaq-euq miqzaq Saqlar-euq baqdanae, Yaqve Miqyaer nae aqbir maqlaev-euq nymr-euq lafkhoer kharjawr-eu zaqmiq aqbur deuq-euq zaq-euq jawrzar dawqtawvluf piqtaeq jir naeq taq-euq mae. Haeqsher Aqbyaqhaq nae guv-awr nae jaqmyawf myawf-eu mirnae, aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq de, zaqmiq aqbur deuq zaq maqtsaev ler nyani, zaq maqdaef ler ni, zaq maqjawr ler nyani, Miqyaer nae yarkhaq dar-eu jeq aqyawfmaf-euq khoertav javluf law hawr nga. Heugar aryamq heu yawnymr nymr-anr gui heu aqduimaf hawngae-aq tiqkhaeq larkhaeq taef dur nga lawr. Tiqghaq navnav pov tser deuq aer-eu, heu-aq tiq khof nyiq khof byan paq laer aer nga. Teumirnae, hae, iqbax javluf-eu mirnae maqbaw maqza le-eu, zaq maqjawr le nyani shaq-eu khoer, Miqyaer-anr iqbax sharpyaeq-awr nae, nar-eu zaqmiq aqbur deuq khawf bi taqler-awr, zaq maqjawr le nya khoer zaq jawrle-eu nya-euq mae laer aer-eu mae. Teumirnae, hae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer คนของพระเจ้าก็ผิดพลาดได้ nymq mr yawnymr mae guiqlanq ni boshar. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq Miqyaer-euq cawq pyeuf-eu, Miqyaer-euq tsawrhuiq tsawrma khawf mrlaeq-eu gar, ngamaf haw-awr nae maqmuiq-eu jeq maqya mr nga, yayanr-eu jeq jav nga. Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf-awr nae yanrnya-eu nawq-euq tsawrhaq pyeufni nawr cawba naeqlaf. Maqngeur nar tiqghaq navnav Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq pyeuf-eu khawf, Miqyaer-euq garmr zaq pyeuf-eu khawf, laeq-ir taq-eu jav nar, laeqbymr tawv-awr iqbax shaqpyaeq-awr nae, yawshuif shuif-aer, yawmuiq muiq-aer, yawshawr shawr-aer, yawzif zif-aer daefpov daefpar mrnya ni cawba naeqlaf laer Sanqpaq Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Nuir nya taef-a lawq. Uqshoe ghae-eu gar nae aqduimaf heumyav jeq dzawgeuf ma arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer tiqpov paq-aer jeq. Hae, nawr-aq, lawq-anr nae dovle nar, aqkaq yaku mawr-awr nae, jirbaq dawryaef-awr nae, nae ni gaq laer aertaq. Teumirnae, aqbyaq aqkawr jeq nawr-aq, nawr-aq khawf jirbaq dawryaef haw nga, mrlaeq haw mae. Nawr-aq khawf Morseq tiqpov Irsaqleqlav tsawrhaq dawq uqdov mirnae, dawq ngaeq-awr nae khaqlo nae ircuf bi dovle aer-eu khoer-aq, aqpaf laer darcuir yur nae aqyawf gawqyoeq yur nae nyiq pov nyiq ghae mirnae, Morseq sarjax-euq mirtsaq-anr, sarjax dzaqtaq-euq mirtsaq-anr maqjav mr ler-a lawq. Mirkhanq-anr gawqjawq uqduq Miqyaer naeq-aer ya ghofjawr ler-a, yashir-a lawq. Daqbir Baqsheqbav ircuf tiq gar mawrmawr nae, Baqsheqbav khaqdzerzaq saef-awr, Baqsheqbav shuiqlaf-anr nae aqyawf-euq miqzaq noeq-a. Hae, tsawrhuiq tsawrma Nawr-aq khawf, Morseq khawf, Daqbir khawf, Beqtuvluv Sanqpaq Yeqsur-anr nyaef-awr nae-euq tafsaef ler laer ngae ngae ni, aqcawq Beqtuvluv jawrgar doe-awr nae, nawr khawf Yeqsur-euq zaqlanr nga. Beqtuvluv aer, maqsiq, maqsiq, maqsiq laer smq pov byanni Sanqpaq Yeqsur maqsiq nya nya laer jaqmyawf myawf. Baqnaqbar laer kur-eu Pawrluv cawq tiq ghaq, aqyawf Miqyaer-anr tsawrjan, aqyawf kharjav-eu jeq anqdzae jir-awr nae Miqyaer-anr damqnaeq keuv-eu. Aerkhawf tiqpov keuvlar ngae, Miqyaer-anr maqjan-eu tsawrhaq deuq Miqyaer-anr janlar-eu gar aqyawf Heqbyaer tsawrhaq-anr mr-eu mirnae, maeqnaeq-eu tsawrhaq-euq maeqnan pyawr-ir-awr nae cantae ghae-a. Teumirnae, haeq gar aerlaf-euq tsawrhuiq tsawrma heudeuq-aq, Nawmaf, Morseq, Daqbir, Beqtuvluv, Baqnaqbar heu-aq, Miqyaer-anr yawkhav-aer jan-eu saflar paw-eu tsawrhuiq tsawrma pyeuf-a. Aerlawr khawf aqyawfmaf laeq-ir khawf mrlaeq haw mae. Aerkhawf laeq-ir-euq khawf laeqbymr tawv-awr nae laeq-ir gar nae dzawgeuf-awr nae turlar-awr nae Miqyaer nae yawkhav-aer bizmq-eu mae. Haeq Lormav deuvma 15 deuvzaq 4-anr tiqkawv lof keuv-eu tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Teumirnae, heu gar tsawrhuiq tsawrma heudeuq jan-eu tsawrhaq heudeuq khawf laeq-ir mae laer aer-eu heu-aq, aqduimaf khawf laeq-ir nya taef-a de laeq-ir-awq laer aqdui-anr pyaeq-awr nae bi laeq-ir-eu khoerjeq maqngeur-a. Maqya laeq-ir ni yanr-awq, dzawgeuf-awq laer aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu garkawv nga. Tsawrhuiq tsawrma heudeuq khawfni laeq-ir nya mar-iq, aqduimaf ngeur dzaeq arnavni yayanr nga. Aqduimaf ngeur dzaeq yawkhav khav-aer yayanr de laer Miqyaer-euq dawq aqdui-anr maeqnaeq laf mawf-eu mae. Lormav deuvma 15 deuvzaq 4 tiqkawv lof tiqpov par deuvma tiq nyiq smr, arhu nae yaerbof-eu lafkhoer khar boftaq-euq dawqtawvluf, aqdui-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu gharduq mae. Aqmeq. Teumirnae khoerjeq yaerbof lafkhoer-aq, tsawrhuiq tsawrma deuq garkawv yawmuiq deuq taef-aer maqngeur, maqmuiq-eu garkawv, shafdawr lar paq-aer garkawv, daqga lar paq-aer garkawv, ghawqmyani pov-anr taq gar yamawr-a. Arlawq, aqjeq mirnae nga aernar, Miqyaer-aq zaftaq-eu Miqyaer maqnga. Aqdui-anr panmaeq naeqlaf-awr nae aqdui-anr mirdzeur geufmawf-eu Miqyaer mae. Arlawq, teumirnae, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer sher. Dzawgeuf yawbae jeq-aq taef laer mae. Laeq-ir haw-eu jeq maqpar ya laeq-ir ni yawkhav yanr-awq. ระวังในการจะทำบาป สิ่งที่เคยทำมาก่อน De, haeq heu mae teumirnae ngar, Aqbyaqhaq-anr laeqpov guq laer yarkur paq nga laer noeq. Aqjeq mirnae nar, yawbae khawf heu garkawv laeq-ir-euq mirnae de. Haeq, ardanqbae aqmyan nga laer nar, sanqpaq Paqlawr, ardanqbae sanqbof deuvma 12, deuvzaq 10-anr nae 20 lafkhoer, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir ngae, heulof myawf mae. Teu-aq ngaq-euq durma le laer-awr nae, sanqpaq Paqlawr nae sheuqkeuv lawq mae. Sanqpaq Paqlawr siqlar siqnya ngae-aq, nawr ngaq-anr jaqmyawf myawf nga laer aer nae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi taeq khof laf. Haeq nar nymr pov-aq, nyiq pov tiqpov sanqpaq Pirmaqlaeq-anr jaqmyawf par myawf lar-euq mae. Teumirnae, heu de aqdui yayanr-a. 1 Gawrliqtu deuvma 10 deuvzaq 12-anr, tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a laer tiqkawv lof tiqpov guiqma-awr lawq tiq nyiq smr. Tsawrhaq tiq ghaq na ngar zifdan ni yawfluf-eu ma laer noeq nar, aqyawf maqya coq-ir ni yanr-eu tsaq taef-a. Lormav deuvma 12 deuvzaq 21 tiqkawv lof tiq nyiq smr. Yawdoer jeq nae nawmaf-anr taqbi ghaqlar, yawmuiq jeq nae yawdoer jeq-anr ghaqler-awq. Maqsiq dzeurlaf ngae, nawr banq mrlaeq haw-eu maqpar mr ma laer aer-euq khawfni-eu par mr-ir-euq aqjeq jav laf? Dzaq-awr dawr-eu jeq laf? Maqtsaq maqdawr-eu jeq laf? Maqshawr-eu jeq laf? Aqgeu jeq mrlaeq haw-awr, iqbax aqgeu hmq mrlaeq haw-euq khoer, ngar maqpar mr ma laer yawqhar yawqha aerhaw-euq khoer, ngae-awr maqngeur nar, ngae-euq taef maqngeur, yawqha-euq nuima-anr maqghaqler ni. Haeq teumae, yawqha nae maqghaqler haw-euq maqngeur nar, maqtsaq-eu jeq, maqdawr-eu jeq, maqshawr-eu jeq, yawqha ghaqlar haw-eu jeq-anr yawqha ghaq-aer yanr-awq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf-eu nyiq jeq tiqjeq aqjeq nga laer aernar, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae-eu gar taqghae. จ๊อบ อย่าอยู่ในที่ที่ไม่ควรอยู่ เพื่อเลี่ยงการทำในสิ่งที่ผิด Aqbyaqhaq heqbyoq laer kur gar jawr-eu ma. Heqbyoq laer aernar cawqcawq taf-eu laer ma. Miqyaer naeq-aer cawq yawmuiq-aer cawqtaf, paeqzaq maqzaq khawf yawmuiq paq-aer ghoer-awr gaq-euq lafkhoer jawr. Aerkhawf, heqbyoq-anr jawr-eu khoer, heqbyoq-anr maqngeur ma. Geqlav laer jeq. Geqlav laer aernar, yawjawq yawnan laer aermawf nga. วนๆ เวียนๆ laer. Teumirnae, heqbyoq nar, Miqyaer nae bijawr-euq Miqyaer-euq zaqdar mirtsaq aerkhawf, geqlav teu nar mirkaq nga mirkaq. Arlawq lafov paw Neqger khoerjeq Irsaqleqlav mirkhanq hawr Irjirtuv mirkhanq paw ir-eu garmanr jav. Nar teugar เป็นดินแดนของศัตรู Miqyaer maqsiq nya-eu tsawrhaq, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr muir-eu tsawrhaq-euq jawrduq nga. Teumirnae heugar dzawgeuf aqjeq la aernar, nawr, nawq-anr muir-eu tsawrhaq-euq mirtsaq-anr taq jawr-ir. Nawq-euq saflar paw maqmuiq-eu jawrduq-anr taq jawr-ir. Aqjeq mirnae aernar, nawr jawr paq-aer maqghae gar jawr-ir nar, haeq khoer mae, nawq nae mrlaeq haw-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar mrlaeq lar. Nawq nae mrlaeq haw-eu jawrduq-anr jawr-ir nar mrlaeq lar. Teumirnae, haeq Aqbyaqhaq aqjeq mirnae guvlar laq, aqjeq mirnae nyaef-awq-eu laq, aqjeq mirnae mrlaeq-eu la laer aernar, yawqghaq ghaq-ir ghaq aernar, jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-aq, Miqyaer jawr-ir-awq laer maqaer gar, aqyawf taef ir-awr nae jawr-ir-euq mirnae, aqcawq-anr haw-awr nae aqcawq ghoer daef, aqcawq noeq-eu lof noeq, aqcawq mr-eu lof-aer mrcaw-ir-euq. Dawqtaf deuvma 22 deuvzaq 3 tiqkawv lof gui kar-eu tiq nyiq smr, noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq yawcawv jeq dui nga laer hawmawr-awr caevzaq-eu mae. Aerkhawf, maqtsov-euq zaq maeqhu paw cankur ghae-awr khaeq-eu gar yadaq-eu mae. Noeqsiq noeqmawr nya-eu tsawrhaq, noeqdanr doe-eu tsawrhaq, sharnoeq nya-eu tsawrhaq, maeqhu paw shoeqlar-eu jeq jav nga, deuqlar-eu jeq jav nga, murjur jurlar-eu jeq jav nga, maqghaq ler-eu jeq javlar jeq nga, aqdui ya coq-ir-eu jeq nga laer hawmawr ngae, yanr-awr mae. Aerkhawf, maqdzaw-eu zaq aqjeq laer, khoerlof jav gar maqyanr maqyanr ghae-eu ir mawr ghae-awr, maqganr maqyanr-aer ir ghae-awr nae, arsaq saqlar ngae-aq, yarkhaq dar gar yadaq-eu. De khoerjeq, Aqbyaqhaq heu-aq, maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf laeq-ir haw, Irjirtuv mirkhanq-anr jawr-ir-awr nae, Irjirtuv mirkhanq-anr khawf sanqpaq paqlanr myawf haw-eu mirnae, Irjirtuv mirkhanq-anr nae bi paerdzae haw-eu mirnae, haeq heu pov aqyawf maqdzaw-eu zaq pyeuf paq-aer maqghae-a. Teumirnae, maqdzaw-eu zaq laer aer-eu heu-aq, sanqbof maqdzaw-eu gar nae aer maqngeur-a ni. Laeq-ir-eu gar nae maqdzaw-eu tsawrhaq khawf aer-a. Mrlaeq pov mrlaeq lar-eu, laeq pov laeq lar lar-eu, banq pov banq lar lar-eu, mrbanq-eu gar nae maqdzaw geuf-aer, mrlaeq-eu gar nae maqdzaw geuf-aer, mrlaeq haw-eu jeq par mrlaeq-eu, mrbanq haw-eu jeq par mrbanq-eu, haeq heu mae. Maqdzaw-eu zaq laer aer-eu, maqdzaw-eu zaq laer aer-eu arcuiv narhaq muiq-eu jeq-aer aertaq. Maqnarhaq muiq-eu jeq-aer aernar-eu, yawlaf dawrgaq laer aermawf-eu mae. Aqdzawq argan laer aermawf-eu mae. Teumirnae, de, aqdzawq argan, yawlaf dawrgaq, maeqhu paw maqmuiq-eu jeq jav nga laer hawmawr khawf ir ghae-awr nae yadaq-eu mae. Haeq teumirnae, Aqbyaqhaq aqjeq mirnae laeq-ir-eu la laer aernar, aqyawf jawr-ir paq-aer maqghae-eu gar jawr-ir-euq mirnae mae. Teumirnae aqdui laeq-ir haw-eu jeq maqya laeq-ir ni maqngeur nar, maqlaeq-ir haw-eu jeq khawf maqya laeq-ir ni aqjeq nga laer, jawr paq-aer maqghae gar taqjawr. Nawr yarkhawf dawr-eu tsawrhaq, yarkhawf dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar dawrkhoeq mae. Jirbaq dawr-eu maqpar dawr ma laer aer-eu khawf ni-eu, jirbaq dawr-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar jirbaq dawr-ir. Aqbur aqli garkawv yawflaf ni daef haw-eu khoer, muiqlar ma parlar ma laer aer-eu khawf ni-eu, yawflaf ni daef-eu tsawrhaq naeq-aer jawr-ir nar yawflaf ni par daef khoeq-a. Teumirnae maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taqjawr laer paq-aer sher. Noeqtaq nya ma laq, Lortaf laf Lortaf, aqyawf jawr paq-aer maqghae gar jawr-eu mirnae, aqjeq-aq, aqyawf yarkhaq bi dar-euq, tsawrhaq nar aqjeq-aq, ngaeqdov lef-eu mae. Nar ngaeqdov lef-eu jeq aqjeq-aq, mrdov laf. Mrdov laf-eu jeq aqjeq-aq, dzaw-ir-a. Dzaw-ir jeq aqjeq-aq, shaevdzeuf pyeuf-ir-a. Daeqdeuq mirnae, haeq heu mae aqjeq mirnae, jawrpaq-aer maqghae gar maqya jawr-ir lar aernar, maqngeur-eu jeq yamawr, maqtsaq-eu jeq yagaq. Narhaq narhaq-aer narhaq, haw haw-aer haw nar, armur paq nga-iq, teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq-a. Nar teunav nar maqdoer paq nga-iq laer sharnoeq lar nar, mrhaw maqngeur ma-iq laer ngaeqdov lef-awr, ngaeqdov lef-awr nae mrhaw, mrhaw nar mrdzaw shaw-awr, mrdzaw nae mr-ir. Aer ma, yawkhav dawqgar hawmawr-eu jeq jawr, yawter nga nae teu laer, yawkuir nya laf-eu, yawkuir nya laer paraer lar nar, nymrgawq maqgawq lar nya laer paraer nar, te laer maqngeur. Nymrgawq maqgawq lar nar, ngaq jirtawr hawmawr ya ler teu-a laer ngaeqdov laf ma. Ngar jirtawr hawmawr nya, ngaeqdov laf nar aqjeq laer ngar jirtawr-aer shir-eu, aqdawq bae ngae, nar ngaq ma. Nawr yawqha bi ngaq partawr-aer shir, nymrgawq yawnya nymrgawq nae Dawr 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 nya. Dawr dzaw shaw, mr dzaw shaw, dzaw-ir shaw nae aqjeq nga, shaevdzeuf pyeuf-ir shaw. De, maqmuiq-eu jeq mr-eu gar jawr nar, maqmuiq-eu jeq dzaw-ir-a. Teumirnae, haeqgar dzawgeuf kar-eu jawrpaq-aer maqghae gar maqya jawr gar, Jaceuq deuvma 1 deuvzaq 1, tiqkawv lof deuvma 1 smr, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu lof-aer maqcan-aer, iqbaxzaq-eu garma-anr maqyawf-eu uqtaf, aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr maqngeur-a. Maqsiq, nawr tsawrjawr nae maeqbawq bif-eu gar canluf le laf? Iqbaxzaq-eu garma-anr yawf le laf? Aqjav jav-eu tsawrhaq-euq nuirduq-anr nuir le laf? Yawjeq majeq, yakhawf dawrdzaw-eu tsawrhaq, yakhawf maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Jirbaq dawrdzaw-eu tsawrhaq, jirbaq maqdawr nya-eu tsawrhaq-anr aqjav jav. Ngar caev jav bi jav-awq ma. Jirbaq maqdawr nya-a. Aqbur lof dur-a. Aqbur lof dur nae zaqguq nyiq ghaq jawr-a le nga laer nae. Haeq teu nga, nawr dawr-eu teu, teu maqdawr nar aqli maqli lar mirnae yadawr. Aqsurghaq nya aqli maqngeur. Teumirnae, khoerjeq aqjav jav lar. Iqbax bimr ni lawr, kurcawq lar ngae, taqtawf le. Teujir iqbax-euq murjur, naef saqdaq-euq murjur tiqjeq pyeuf mae. Teumirnae, jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar laeq-ir nya. Maqya laeq-ir ni jawrpaq-aer maqghae gar taqjawr. De yawjeq majeq, jav ghaq mr-eu jirbaq dawr-eu aqjir jeq jav gar, maqmuiq maqshawr maqtsaq maqdawr-eu lafkhoer daef-eu gar, iqdaeq iqcae lafmur jav-eu gar, yawkhav khav jav nya maqngeur nar, jawrpaq-aer maqghae gar jawr nar, laeq-ir-eu yawduq mawf mae. Teu baqdanae, Aqbyaqhaq laeq-ir-euq mae-a lawq. Geqlaf jawr-ir paq maqghae gar jawr-ir-euq mirnae, Lormav deuvma 12 deuvzaq 2 tiqkawv lof deuvma 1 smr, nawmaf mirtsaqzaq daef-eu lof-aer taqdaef. Aerkhawf, nuima bi lavshuif-awr daefzir parlar-a lawq. Smr jeq tiqjeq-anr mirma Miqyaer tsawrhaq khawf ni-euq laeq-ir nya mae laer, dzawgeuf smr jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, maqya laeq-ir ni gov-eu jeq nae taqbi ghaq lar. อย่ากลัวจนทำให้เราผิดพลาด Gov-eu jeq heu-aq, naef saqdaq ardzaeq zmq-awr nae, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr lavcawv luf-eu keuka tiqjeq pyeuf nga-a. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25 aer-eu, tsawrhaq-anr gov-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu ghanrcmq pyeuf-eu mae. Tiqkawv lof keuvma tiqjeq smr, tsawrhaq-anr gov-eu jeq-aq, tanrpaf lar-eu ghanrcmq pyeuf-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq-anr gov-eu teu-aq, maqmuiq-a. Miqyaer-anr gov-eu-aq yawmuiq mae. Miqyaer-anr gov-eu aer-aq, Miqyaer-anr jan-eu gar aer. heu teu-aq jaqmyawf-aq, maeqshi taef-aer janr tsaf-awr nae, narhaq paw yawqjeq yawq-aq, guv-eu jeq teu-aq, ความกลัวเป็นสิ่งหนึ่งที่น่าไหว้หลังหลอก-aer lawq. Maeqmuiq paw janr tsaf-awr nar, maeqmuiq paw tiqjeq, narhaq paw tiqjeq-aer, teumirnae tsawrhaq-anr guv-eu jeq teu-aq, lanrjmq paf. Teumirnae nawr tsawrhaq-anr guv le laf? Tsawrhaq-anr guv nar lanrjmq paf le taq-awr nae jeq. Nawr lanrjmq paf le nar, maeqmuiq paw maqle ganr nya. Miqyaer nae bi irkeuv mawf gar maq irkeuv nya. Miqyaer nae bi mr-eu jeq-anr uqduq paer maqmr nya. Nawr nawq-eu daefzir teu tiqjeqpaq-euq zaqkhav geuf taq-awr nae byacaevni yajawr-a. Teumirnae heudeuq taqmawf nya de. Dawqdaq deuvma 29 deuvzaq 25-eu tiqkawv lof tiqpov paq-aer ma tiq nyiq smr, tsawrhaq-anr guv-eu jeq-aq, tanrbaq lar-eu lanrjmq pyeuf-eu mae. Guv-eu jeq-anr aqjox ghaqler nya la aernar, 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 aer-eu tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Teumirnae nawr guvluf nar gaq-eu jeq maqanr mirnae, nawr aqjeq mirnae guv-eu la aernar, gaq-eu jeq cuiv-eu mirnae, gaq-eu jeq anrlar ngae, gaq-eu jeq byanlar ngae, guv-eu jeq ya taedov mae. Haer khoerjeq Aqbyaqhaq Miqyaer-anr jan-awr Miqyaer-anr gaq-eu law mae. Aqyawf-euq paeqzaq-anr gaq-eu law mae. Aerkhawf khawf Miqyaer-anr jan-eu cuiv-ir-awr, Miqyaer-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha paeqzaq-anr gaq-eu cuiv-ir-awr, yawqha-anr yawqha dawqpae taq-eu myaqlar-awr nae, yawqha-anr yawqha guv-eu jeq anrlar-awr nae, gaq-eu jeq yawshawr. Teumirnae aqmyan maqkaq, nawr guv-eu teu-aq, maqgaq-eu mirnae ghae-a. Ngaq-anr guv nya laer-eu tsawrhaq deuq-anr guv nya ma. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-anr guv-eu tsawrhaq ngaq-anr maqgaq-eu ghae mae. Guv-eu nar, aqjeq-aq, teujir jaqmyawf tiqjeq mae. Teumirnae, jaqmyawf-eu lanrjmq-anr taqbaf le aer jeq. Guv-eu lanrjmq-anr taqbaf le. Aqjox-aer guv-eu lanrjmq nae tanqdeuv kuir nya nga aernar, gaq-eu jeq yamya lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq hageuf-awr nae, Miqyaer-anr gaq-awr, Miqyaer-euq gaq-eu jeq nae dawqpae jawr tsawrhaq-anr gaq nya ni. Haeqgar 1 Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18-eu tiqkawv lof-aer bofkeuv ma lawr. Tiq nyiq smr, gaq-eu lafkhoer guv-eu jeq maqanr-a. Byan-eu gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqjeq mirnae aernar, guv-eu jeq-aq, khaeq-awr khav-eu jeq-anr taf-awr, guvnya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer gaq-eu jeq maqbyan siq. Haleluya! Gaq-eu jeq shaevdav le taf. Aqyawf, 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 Aqda Miqyaer gaq-eu jeq shaevdav le-awr nae guv-eu jeq bidov-ir lawq. Or, Aqda, nawq-euq gaq-eu jeq nae bartirsaq mr naeqlaf-awr nae, gaq-eu jeq shaevdav laf-awr nae, guv-eu jeq bidov-ir lawq. Gaq-eu yawshaef byanle-awr nae guv-eu yawzanr bidov-ir lawq. Nawq-euq tsawrmyanr ghoe nae, Yeqsur tsawrmyanr ghoe nae shaq-eu. Aqmeq. Guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la laer siq. Aqjeq laer? Teudawq bi narhaq mawf-eu shaq-eu. Ngar aernaeq nya, guv-eu tsawrhaq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, aqma aqda nae guv maeqnaeq-euq mirnae. De, guv-eu teu dzaw-eu tiqjeq pyeuf nga. De, aqma aqda guvcoer nar zaq khawf guvcoer-a. Teumirnae nawr zaq-anr bi guv mawf nar, guv maeqnaeq de. Aerkhawf, aermir ghaq de, taqguv maeqnaeq. Laqkhaq caer maeqnaeq. Nawr laqkhaq caer-eu teu, zaqdeuq-anr laqkhaq caer maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Aerkhawf nawr guv-eu nar, khanqlanr-eu nar, noeqshaq-eu nar, nawq-euq zaq-anr guv-eu jeq maeqnaeq-awr, khanqlanr-eu jeq, noeqshaq-eu jeq maeqnaeq-eu jeq pyeuf-a. Teumirnae taqguv maeqnaeq. Teumirnae, haeq heugar nawr nawqma nawqda guv mirnae nawr jir guvluf nar, Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae meuq shurcav deuq beugar ma. Aqmeq. Teumirnae jeq buq-ir-awq. Miqyaer bi buq-ir mawf mae de. Aqjeq mirnae guv-eu la nar, aqma aqda guv maeqnaeq-eu mirnae, nyiq jeq tiqjeq aqjeq mirnae guv-eu la aernar, guvlar paq-aer ghae jeq puq haw mawr-eu mirnae, arlawq, heugar nae guv-ir nae, arlawq, teu, arlawq, hawpuq hawmawr haw-eu teu nae taqbi bafdawq taq. Nawr guv-ir-eu jeq yamawr haw-eu lawhawr khawfni, Sanqpaq Yeqsur nawq-euq ghawqshaq gaq-awr nae, nawr guv-eu jeq nae bibuq-ir nya mae. Aqmeq. De, puq hawmawr haw mirnae guv-eu, smr jeq tiqjeq nar, yawlaeq yawca jav-eu mirnae, mrlaeq taq-eu jav-eu mirnae, tiqnan-aq aqcawq mawr-eu law maqsiq, aqcawq nyaefzaq nya law maqsiq, aqcawq taebi le-eu law maqsiq laer, yawbanq yawlaeq jeq mrtaq-eu jav-eu mirnae, oe jeq tiqjeq-aq, guv-eu janrgeuf-eu laer jeq. Haeq heu zaqdeuq yayanr-a de, zaqguq deuq yayanr-a. เป็นอาการเรียกร้องความสนใจ Aqcawq bi haw mawf mirnae, aqcawq ghawqshaq bi gaq mawf mirnae, nar, guv-eu janrgeuf-eu khoer, marmarni guv-ir shawq. Haeq heu tsawrkhav khavlar-eu deuq, guvluf-eu tsawrhaq deuq, นักจิตวิทยา guv tser haw ngae, ardanq bae ngae nae-aq, tiqjeq maqguv gar nae, guv-eu janrgeuf-awr guv dzaw-awr nae guv-ir taq-eu nga laer povmawr-eu tsawrhaq jawr-a de. Arsaq saq-eu jeq jeq mirnae nar nga laer nar, nuidur nuilov-anr dawqpae taq-eu mirnae, nuidur nuilov uvlar gar narhaq-eu mirnae, Aqbyaqhaq aer-eu lawr, ngar noeq-eu ma laer aer-eu khoer-aq, aqyawf-anr nuikhanr lof durler-eu mirnae, aqyawf-anr lofler-eu mirnae, yawqha yawqha dawqpae taq-eu mirnae. Teumirnae, haeq heu deuq de, nawr guvluf-eu teu aqjeq mirnae guvluf-eu nya laer povduq-awr nae, nawr guv-eu jeq-anr Sanqpaq Yeqsur ghoe nar taqler nya mae. Aqmeq. De, nawr guv-eu guv-aer maqya daef-a, guv guv-aer maqya shaq, guv-eu zaqkhav, guv-eu jeq-eu zaqkhav maqya geuf-a. Nawr Miqyaer-euq zaq pyeuf-eu mirnae guv-eu jeq-anr ghaqler nya mae. Guv-eu jeq-anr aqjox-aer ghaqler nya-eu la laer yawkawr kawr-ir ma. Tiq, yawtsaq yawdawr nae ghaqler nya mae. Yorhaq deuvma 8 deuvzaq 32 aer-eu, nawr yawtsaq yawdawr jeq siqnya mae. Yawtsaq yawdawr khoer nawq-anr puirpyaeq naeqlaf mae. Aqmeq. Maqngeur gar guv paq-aer maqghae gar guv guv jawr-a. Tsawrhaq myaqni-a. Teumirnae, Miqyaer-anr siqnya lar, Miqyaer-anr dawq siqnya lar, Miqyaer-euq zaq geuf nar guv-eu jeq nae yapuq-ir nga laer siqnya lar nae guv-eu jeq-anr ghaqler. Nyiq jeq tiqjeq, gaq-eu jeq guv-eu jeq-anr ghaqler mae laer uqshoe aqduimaf pu maqlaq-awr lawq. Jeq Yorhaq deuvma 4 deuvzaq 18 zawr-eu mae. Guv-eu jeq teu-aq, gaq-eu jeq byanlar ngae yapuq-ir-eu mae. Aqdir gaq-eu jeq teu-aq, guv-eu jeq-anr taedov mae. Aqbyaqhaq Miqyaer-anr gaq lawnmr-aq, Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq marmarni gaq lawnmr-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae jaqmyawf maqmyawf-a. Aerkhawf, gaq-eu jeq cuif-ir nae tiqjawr guvlar-awr jaqmyawf myawf mae. Teumirnae, guv-eu jeq aqjox ghaqler nya la aernar, gaq-eu jeq bifnya lar. Miqyaer-euq gaq-eu jeq ghaqler-awr nae, jan-eu jeq, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Heqbyaer deuvma 11 deuvzaq 6 lafkhoer aertaq, jan-eu jeq maqmr nar Miqyaer nuikhanr shir maqjan nya. Miqyaer jawrgar lar-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer cawba naeq mae laer yajan-eu mae. Aqmeq. Miqyaer jawrgar le nar Miqyaer maqcawba nya tiqjeq maqjan. Miqyaer guv-eu jeq bi ghaqler ni khawf cawba naeqlaf. Nuima yawkaq teuq lawr, mrghanr nae mqdeuv nae maqguv, Miqyaer-anr ghoe nae ghaqler ma laer noeqtsaev nar, guv-eu jeq ghaqler nya mae. Ersaqtaq aqyawf-euq tsawrhaq Irsaqleqlav tsawrhaq, Parshar sanqpaq nae saefbyov jir-eu aryamq keuvlar. Teumirnae aqyawf noeqtsaev-awr nae sanqpaq jawrgar le-aq, sanqpaq maqkur gar le nar, kawqlanr yaqbi tov tsaev laer maqaer nya-eu. Nar, Ersaqtaq aqjeq aer nga laer nar, ngar ngaq-euq tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mirnae, ngaq-euq tsawrhaq maqbi shirbyov jir mawf-eu mirnae, sanqpaq jawrgar le ngae, sanqpaq nuikhanr maqcaer, ngaq-anr saef lar nar, yabi saef nga lawr, yashir nar shir taef-a, ngar le ma laer, aqyawf guv-eu jeq-anr ghaqler-awr nae, nuima khaqduq ni taq-awr nae, hae, zawr muiq-eu myavpyawq navmaer muiq-eu taef maqngeur, nuima muiq-eu, nuijan zif-eu, nuima khaqduq ni anr-eu gaq-eu jeq byan-eu Ersaqtaq, nuima yawkaq baqdanae aqyawf-euq tsawrjeuq tsawrca biduq-ir nya. Teumirnae, nuima khaqduq ni ghae teu guv-eu jeq-anr ghaqler nya. Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae, Aqbyaqhaq mir-a. Miqyaer Aqbyaqhaq-anr aernaeq taq-euq, Aqbyaqhaq-or, taqguv. Ngar nawq nae yawqgar navluf jawr ma, yawqjawr navluf jawr ma. Ngar nawq-euq gharduq daeqdaq duq pyeuf ma. Ngar nawq-anr bi baw bi za le ma laer aertaq-euq khoermaer jir shawq-aq, aqyawf-anr durlar durlar-eu, aqyawf-anr noeqlar-eu jeq-anr yawqha yawqha dawqpae taq-euq mirnae. Teumirnae, nawr khawf Miqyaer-euq dawq sarjax aqjox-aer taq la laer noeqkeuv nar maqguv-a de. Uqshoe sarkir kamq lar-eu tiq ghaq aer mae-a, Irsaqyar deuvma 40 deuvzaq 10 lafkhoer aer-eu, taqguv, ngar nawq-aer jawr, ngar nawq-anr cawba ma, nawq-anr bi puq-ir ma. Aqmeq. Teumirnae ngar maqngaer, Ermaqnoeqlar, Miqyaer aqdui nae jawr-eu. Maqtaeq deuvma 28 deuvzaq 20 lafkhoer Sanqpaq Yeqsur aer, ngar mirtsaq-eu arsaq saqngae keuvni nawq nae jawr ma laer gar, ngar jan-eu mirnae, ngar Miqyaer-euq sarjax kar noeqkeuv ngae, guv-eu jeq-anr ghaqler ma. Nawr khawf Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv ngae guv-eu jeq-anr ghaqler nya taef-a. Aqmeq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya mae. Teumirnae, dzawgeuf-eu jeq aqjeq laer, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Maqya mr laeq ni guv-eu jeq nae maqya bi ghaq lar nga arlawq. เพื่อเราจะไม่ผิดพลาด เราต้องไม่ให้ความกลัวชนะ Aqjeq mirnae, dawqdaq sanqbof deuvma 29 deuvzaq 25 tiqkawv kawv lawr tiqkawv par gui ma tiq smr. Tsawrhaq guv-eu jeq-aq, tanrpav lar-eu lanrju pyeuf-eu mae. Aqjeq laer, heudeuq lanma aqduimaf siqnya mae arlawq. 2 Tirmorseq deuvma 1 deuvzaq 7-anr tiqkawv lof gui kar-eu tiq smr. Miqyaer aqdui-anr guv-eu ma bifnaeq laf-euq maqngeur-a. Aerkhawf, baoq hawr-eu, gaq-eu hawr-eu, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu nuima saflar bifnaeq laf-euq mae. Guv-eu nuima teu-aq Miqyaer-anr nae oe maqnga. Naef saqdaq aqdui-anr lavguv mawf-a. Aqdui-anr khaeq-eu khav-eu, aqdui-anr jav-eu jeq khoeq-awr, aqdui jav-eu jeq lavcawv-eu, aqdui-anr saef-eu laer aqyawf lavguv mawf-a. Aerkhawf Miqyaer aqdui-anr jeq bifnaeq laf nga, baoq bifnaeq laf. Dunamis, dunamis aer-eu dawq nar, ไดนาโม ไดนาโม aernar เครื่องปั่นไฟ ให้ความสว่าง yawshaef byacaevnaeq laf-eu ghaq hawr-eu ไดนาไมต์ aernar maqpur bisiq de, เครื่องกำเนิดไฟฟ้า hawr maqpur bisiq bifnaeq laf-eu ghaq mae. De, naef saqdaq-anr ghaqler nya ni hawr-eu, aqcawq-anr ghaqler nya ni-aq gaq-eu jeq, gaq-eu jeq awr nar aqjeq laer, aqjeq yadov-ir-a laer, guv-eu jeq yadov-ir-eu mae. Haer heu hmq mae. Shaqdzaeq dzaeq-eu, awqdzaeq par-aer ghae-eu jeq, shaqdzaeq dzaeq-eu jeq par pyeuflar. Aqjeq laer, yawqha-euq nuima-anr ghaqler-eu, haer heu khawf yawshawr saflar aqdui-anr cawba naeqlaf nar, aqdui yawqha-euq nuima-anr ghaqler nya ma. Aqmeq. Haer heu mae, Aqbyaqhaq yawqha-euq nuima-anr ghaqler lawnmr-aq, Miqyaer-anr gaq-eu jeq, Miqyaer-anr jan-eu jeq, nuima khaqduq ni ghae-eu, aqyawf, Miqyaer-euq sarjax noeqkeuv lawnmr-aq, yawqha nuima-anr nuinoeq-anr ghaqler lawnmr-aq, aqyawf maqguv-a, aqyawf maqmyawf-a, aqyawf maqguv-aer aqyawf maqmyawf lawnmr-aq, garkawv khoerdeuq maqdov lar. Dzawgeuf-eu jeq tiqjeq-ir ma. Aqduimaf aqjeq garkawv dzawgeuf laer tiqkawv lof tiqjeq smr, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Ardanqbae jeq aqjeq mirnae laeq-ir nya-a laer, laeq-ir haw-eu jeq-eu maqpar ya laeq-ir ni yawqha aer-awr, nyiq jeq tiqjeq. Maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar taq jawr. Smr jeq tiqjeq. Maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Aqmyan maqkaq, guv-eu jeq nae bi ghaq lar nar, laeq-ir-eu laer le. Teumirnae guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Dzawgeuf-eu jeq tiqjeq aqjeq nga laer nar, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. บาปอื่นๆ เดินตามความบาปแห่งการโกหก Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae-eu mae laer siq. Zanrdawq khofdawq, ghoeqdawq tiqdawq aqjeq laer, nawr maqtsaq maqdawr-eu tsawrkaq taqgeuf. Aqbyaqhaq aqyawf miqzaq teu aqsurghaq laer aernaeq-a laer, aqyawf aqnyir aqyawf dmrma ni laer aernaeq-a. Nar aqyawf dmr myawf-eu mirnae zawr laeq-ir-eu mae. Aqgar seqbirti jaq โกหก แบบขั้นเทพ laer taq, aqjox ghae-eu jaqmyawf myawf-eu tsawrhaq, jawrtav nae taqnae bi-awr, ชี้นิ้วบ่อยเกินจำเป็น ดื่มน้ำเบียร์เปล่าบ่อยผิดปกติ พูดนอกเรื่องไปเรื่อย กระดิกเท้าไม่หยุด จมูกหรือหนัก พูดคำเดิมๆ ซ้ำไปซ้ำมา ทำตัวนิ่งเกินไป Uqshoe aqkuir gaqdui taq-awr tsawrhaq mawf le gar nar, tiq taef deuq maqsiq jaqmyawf myawf ghae maqsiq jeq gar maqsiq. Aqbyaqhaq nae jaqmyawf myawf-eu iqbax aqjox la aernar, haeqgar de, saqlar khawf mrler-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Khoerbar jirtur-ir ngae-aq, saqlar maqmr ler-aq, Aqbyaqhaq taef myawf-awr meurbur-aq, aqgaf sanqpaq bir maqlaer aernaeq ma. Aqyawf ngaq-anr dov ma laer aernaeq. Teumirnae laeq-eu mae. Nar nyiq jeq tiqjeq nga laer mir, tiqpav tsaq-eu tiqpav myawf-euq mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Tiqpav tsaq-eu khoer-aq, uqdmr ma laer khoer-aq tiqdav bawzaq mae. Aerkhawf tiqma bawzaq nga maqnyir jawr mirnae lawr. Aqbyaqhaq aqyawf aqda. Teumirnae tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu mq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu hawr tiqbyan myawf-eu teu aqgeu mq laeqdzaeq-a. Tiqpav myawf-eu teu mae laeqdzaeq-eu. Yawlaeq-anr yawtsaq jeq-eu jaqmyawf myawf jir-aer nae jaqmyawf myawf-eu le laer aer lawr ma. Yawjeq majeq, irnov aqbar dovlar taef aqgeu bi hawq-eu jeq smr, laeq-ir haw-euq gar nae maqdzawgeuf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Baq Irjirtuv-anr laeq-ir haw-euq maqdzawgeuf-eu mirnae arlawq oe nar, mq-awr joe-eu jeq bi dovlar paq-aer myawf-euq mirnae laeqdzaeq-eu mae laer sher. Aqyawf-euq miqzaq sanqpaq bir maqlaeq nae sheuqghae-eu lawq, aqjeq jeq nae maqngeur lawq ma arlawq. Aqjeq jeq jeq, Miqyaer-anr navmaqtser aqcawq-anr guv-eu guv-awr myawf-eu mirnae laeqdzaeq-eu mae sher. Dzardof laer boftaq-eu khoernar, dawqtawvluf dzaq nar yawdoer mae laer jaqmyawf dawqtawvluf jaqmyawf. Nar tiqdzaq-aq, ircuf myaqmyaq ni mawr dzardof-awr nae jir ba dawqdawq dawq taef-a laer dawqdawq dawr-eu baq dawr-awq ma. Dzardof arciv nar baqdawr taq-awr nae ircuf laer mq-anr boftaq-euq mirnae teu maqdawr-aq. Aqgeu mq laeq nar dzaeq-aq teu. Ircuf laer boftaq-eu gar nae dzardof anr-eu teu mae. Teumirnae jaqmyawf myawf tiqbyan ni myawf-awr nae laeq bymr tawv nar teu-aq, maqgar siq. Teu khawf yawdoer mae. Aerkhawf, jaqmyawf tiqpav myawf-awr nae yawtsaq anr le laer, yaw maqtsaq-eu khoer yawtsaq-eu janrluf khoer haeqgeu-anr dur mae de. Jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mirnae de. Zanrdawq khofdawq haeqgeu mrbanq-eu teu baqdanae aqjeq-a. Banq-awr joe-eu jeq cantae le-eu laer ghae lar. Nar tserdawq tiqdawq aqjeq laer taq, nawr aqcawq kharjawr kharjav-eu jeq-anr maeqjir taq-a. Nar uqdzan dzan ler nae tiqdawq daer ya-euq de nar heu mae. Zanrdawq khofdawq yawbae dawq aqjeq laer aer-a laer, ngar maqngeur nar Miqyaer noeqghaq taqbi jawr. Miqyaer-anr Miqyaer maqbi pyeuf nar, ngar Miqyaer le laer aer-eu jeq pyeuf-a. Miqyaer nae dartsaev taq gar maqgeuf nar, ngar Miqyaer geuf-awr nae dartsaev ma laer aer-eu mirnae, aqyawf ardanq bae-eu khoer maqtsaq-eu mirnae, Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr laeqler-eu teu-aq, tiqjeq-eu maeqnan tiqjeq cantae le-eu mae-a. Teumirnae, dzawgeuf arsaq saq-eu jeq ir ma de, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae. Dzawgeuf arsaq saq-eu jeq aqjeq nga laer nar, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae laer sher. Aqjeq laer, มีราคาที่ต้องจ่ายสำหรับความผิดพลาด de aqdui laeq-ir shaw-eu nar, Lormav deuvma kof deuvzaq nyiq tser smr aer-eu, iqbax mr-eu mirnae za-eu arpoeq-aq yashir-eu mae laer taq. Yashir-eu mae laer taq-eu teu-aq, yaghawq-ir-eu mae, maqtsaq maqdzoer ni maqsar ni guirdeuv deuv-eu jeq jav gar khawf aermawf-eu mae. Arlawq, teumirnae Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae laer, tiqpov par tmr tmr ler ma ardanqbae jeq aqjeq laer dzawgeuf-eu jeq, laeq-ir haw-eu jeq, nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni jawr paq-aer maqghae gar tiqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq ghawqmya jeq canq tae taef-a arlawq. Nar ngaq jeq tiqjeq aqjeq nga laer, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yamif-eu mae. Teumirnae yawlaeq dawqtawvluf siqyoeq saeq-eu dur-aq, siqyoeq saeq ghae-eu taf nar, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, aqdui iqbax sharpyaeq ngae, Miqyaer iqbax pyaeq-eu lawkhawf, yawlaeq-eu arpoeq khoerkaq daef ghae-euq mirnae daefdov lar arlawq. Dawqdaq deuvma 25 deuvzaq 26 aer-eu, tsaq-awr dawr-eu tsawrhaq tiq ghaq tsawrcawv-anr ga tsaq-eu-aq, yawflaf ni ghae-eu cuq hawr-eu lavjawf taq-euq nanrduq-anr dur-eu mae. คนชอบธรรมที่ยอมแพ้คุณธรรม เหมือนน้ำพุมีโคลน หรือเหมือนน้ำบ่อที่สกปรก Laeq-ir shaw-eu taf nar, ircuf jawf-ir-euq-aq, ircuf yawjawf dawr mawf nya. Ircuf yawjawf maqdawr mawf nya. Teumirnae Miqyaer khawf aqdui-euq daefzir yawjawf maqbi jawf-a. Daefzir yawjawf-anr nae guiqlanq shar gar Miqyaer maqnar-euq ma. Daefzir yawjawf-anr nae car car-aer jaceuq gar jaqmyawf-anr teughaq laer Miqyaer nuidav dav-eu. Daefzir yawjawf-anr nae arnavni Miqyaer gar mr laer laejae khawf, maqshawr-eu ircuf lof-aer dur mirnae, Miqyaer hawngae nuikhanr tiqpawf-iq maqshir-a. Arlawq teumirnae, aqdui ghawr jaqmyawf myawf-awr iqbax mr shaw-eu taf nar, ircuf yawjawf lof-aer dur-ir mirnae, haeq teu mae, iqbax sharpyaeq-awr nae Miqyaer nae bi lafshawr ngaq-euq iqbax, ngar sharpyaeq ma. Ngaq-euq daefzir iqbax nae maqbi lavjawf-aer, ircuf yawshawr lof-aer, daefzir yawshawr shawr-aer daef ma. Iqbax-euq aqpoeq aqjox la laer nar, iqbax-euq baqdanae maqir mawf-eu gar yajawr, maqjawr mawf-eu gar yajawr, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Ngaq maeqnan aer caw de, iqbax baqdanae maqir mawf gar yajawr, maqjawr mawf gar yajawr, maqbif mawf-eu arpoeq yabif-a. Teumirnae, iqbax mr-awr nae arpoeq maqya bif-a, maqmr mawr-aq maqsiq nya laer taqaer de, Miqyaer mawrluf-aq. Nar siqyoeq saeq-eu lof-aer mrlaeq-eu taf nar tiqpov canq tae le-a lawq. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu teu-aq, maeqpar-eu gar yadaq mae, การลงวินัย การทำโทษ arlawq. Aqbyaqhaq Miqyaer-euq tsawrhaq nae aernaeq-ir khawf coeqlar-eu, Miqyaer-euq zaq maqngeur. Aqbir maqlaer Miqyaer maqjan tsawrhaq nae dirtaeq-a. Nawr ngaq-anr teu lof-aer jawr le, tawr-ir jawr paq-aer maqghae ghae janr naeq laf ma nawr laer, yapyawq byav laer ir nae shafdawr yadaq kaq-ir. Arlawq, Miqyaer khawf aqyawf-anr maeqnaeq, aqcawq sanqtif tif-eu mae. Arlawq, Miqyaer jan ma laer aer-eu, Miqyaer-euq tsawrhaq ma laer aer-eu, Miqyaer-euq cawq laer aer-eu, aqjox-aer tawr-aer mr-eu nga, aqjox-aer tawr-aer ngaeq-eu nga, aqjox-aer tawr-aer daef-eu nga. Muiq-eu sarjax byov-ir-eu mae. Miqyaer yawmuiq-a de, Miqyaer cawba nya mae de laer par ngaeq-ir-eu baoq-anr mae. Lortav, arlawq, sarkir kamq-eu baoq maqmr lof-aer, Miqyaer-euq dawq dzawr mr-eu baoq maqmr lof-aer, Aqbyaqhaq jir Miqyaer-euq dawq dzawr-eu khoer baoq maqanr ni pyeuf-ir mae. Arlawq, teumirnae, nawr daefjawf daefpanq daeflanr taq nar, nawr Kalizaq ma laer aer-eu teu-aq, dzawgeuf duq maqngeur-eu sanqtif tiqduq par pyeuf-ir-a siq. Guiqlanq-eu larghov piqtaeq-eu mae. Aqyawf jir laqkhaq maqcaer-a, nuisar maqza. Aqbyaqhaq khawf aqyawf guiqlanq maqza laer maqngeur-eu, aqcawq guiqlanq maqza. Aerkhawf aqbir maqlaev-eu tsawrhaq deuq lawr, Zaqdeuq maqtsaevler nya, zaqdeuq maqjawrler nya ni yashaq. Nar, ngar noeq-aq aqjeq, aqjeq-aq, kandzaeq dzaeq-eu arpoeq aqjeq nga aernar, maqmuiq-eu jeq aqcawq hawgeuf tsawrgeuf-a. Aqma aqda yaqkhawf dawr nar zaq yaqkhawf dawr, aqma aqda jirbaq dawr nar zaq jirbaq dawr-eu lof-aer, Aqbyaqhaq jaqmyawf myawf-eu mirnae, Irtsav daefle-awr lar ngae, Irtsav jir aqyawf aqda lof-aer jaqmyawf myawf-a. Aqyawf miqzaq khoer-aq, aqyawf miqzaq le laer maqaer ni, aqyawf-euq dmrma le laer myawf. Teumirnae, deqnawq nae mr-euq iqbax teu aqcawq hawgeuf luf, dzawgeuf luf-eu mirnae, de, haeq heu mae. Laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu aer-aq, maqmuiq-eu jeq ghawqmya jeq cantae le-a arlawq. Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya-eu mae jeq. Dzawgeuf ardanqbae jeq aqjeq laer, laeq-ir nya-eu jeq maqpar nya daef-ir ni, yawqghaq-aer janr-awq. Nyiq jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, jawrtaq-aer maqghae gar taqjawr. Smr jeq tiqjeq, maqya laeq-ir ni, guv-eu jeq nae taqbi ghaq lar. Oeq jeq tiqjeq, jaqmyawf myawf-eu iqbax-euq maeqnan iqbax nuijeq cantae le-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq, laeq-ir-euq yawlaeq-eu arpoeq yabif-eu mae. Teumirnae iqnan Aqbyaqhaq-euq daefzir nae dzawgeuf kar-eu, Miqyaer-euq zaq khawf, Miqyaer-euq tsawrhaq khawf laeq-ir nya. Nar maqya laeq-ir ni, aqjeq jeq ya dzawgeuf nga laer, heu oeq jeq ngaq jeq jav mae arlawq. Aqnymr myavnuiv nuiv taef-aer uqduq tanqnymr-awr nae ngar shar mawf nya arlawq. Haleluya. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, ngaq ha laeq-ir nya nya. Ngaq ha laeq-ir ngae maqpar ya laeq-ir ni, aqjox-aer yayanr lar laer, iqnan ngaq ha Aqbyaqhaq laeq-ir-eu garnae dzawgeuf-eu oeq jeq ngaq jeq aerkeuv ma. Yawqjeq navluf maqngeur law-awr khawf, nawr aqgeu ghaq-anr aqgeu jeq bi dzawgeuf mawf nar, Aqda-or, nuima lafkhoer gar mr-awr nae-euq, noeqpov noeqpar mr-awr nae maqpar ya laeq-ir ni, yawqha-euq daefzir-anr nae Miqyaer-euq yawshaef khanqsaer dovlar, aqcawq-anr yawshaef byanaeq, tsaqtsaq taq-eu saqdeuq pyeufnaeq-a, aqcawq-anr guiqlanq pyeufnaeq-eu daefzir pyeufnya ni cawba naeqlaf. Arsaq saqlar ngae nan, nawr yawmuiq ngar sarjax zif-eu ngaq-euq kuirlaf yawmuiq ghaq-awr, yawzaq yawceuq-anr sarjax zif-eu mirnae, yawhuiq yawmyaq jeq-anr nawr bi uvlanr bi hawpir ma laer ngaq ha hageuf lar gar, ngaq ha noeqtmq ma de, nawq guiqlanq-anr jaceuq ma. Teumirnae aqyawf ghaq aqyawf-anr yawshawr saflar maeqlanq kale naeqlaf. Yalaeq-ir haw-eu jeq maqpar yalaeq-ir ni, maqlaeq-ir haw-eu jeq aqcawq laeq-ir gar hawgeuf dzawgeuf-awr nae maqya laeq-ir ni khawf, nawr ngaq ha-anr cawba naeqlaf. Aqyawf ghaq aqgeu ghaq aqgeu dzirdzaq nae laeq-ir haw nar, nawq-anr iqbax sharpyaeq ngae, nawr iqbax pyaeq nya, nawr iqbax pyaeq nya, iqbax pyaeq nya, bibuq-ir-awq. Guv-eu jeq-anr bi ghaq nya, guv-eu jeq-anr bi ghaq nya, guv-eu jeq-anr bi ghaq nya. Jaqmyawf myawf-eu jeq, yawjawf teu-anr, yawzanr teu-anr,